Tòng tòng chụp cái sao không phải điều miền à. Hadelin mang 생각 보라 yang ko para hadelin jin bu saro ses. Aku margat ni mo ba thasunga. Tai o alka jagar ko ba kumar. Hello guys, lam soko norong no an channel o and guys so norok to saimani thangkana ang boro ang kumarga to phaijak ke tamni bagoi phai hinmale kununi bagoi ya kunu kam nangya sung berenan bagoi bo phaya sung to yang o thangka ke tamni bagoi thang norok ani regular vlog nai tongnai rok to saimano sung program khainani bagoi thangmani se जों second train bai thangmani thangte noi ko time rok kai thanga angka ba ko kisa sari kungni tongkha tabong hingke ang kumarga to ani life ni first time tini no sok phaio honmano ang kono dino sok phaio ko kumarga ni je oko main town aboro kono dino phanno gyakho ang tangai hingke ayang ko ani kono samung se kwrui kono kam se kwrui ta hingke thanjaknai rok kwrui hingke ba thangjagya hingke ang kumarga to hinui se man thangna muchungui thangmani ta kumarga hinui khanaoi se mane bomte haikisa naino muchungo ta hingke actually bumung khanaoi hingka ke mung khanama bai hingke kisa tamjani hai ongo do asuk tongthogyana hai ongo ta hingke thangui nugui male kubui no belai khan tongthogo ang ke onek tongthokjaka kumarga ba tongthokbla onek hinui se ma sajio ang mane dolong no bata agotla hanyong tongbla motamuti hinui uansukui thangka tang mane uansuk bolte samma ma saka dolong no hingke first time thangui nugui maba kisa tongthokjagui tongkha ta hingke tongte bo naithokjai dagui thangno saimya tobo onek sini yang rok ni slai borok rok ni yang o onek no poriborton wngjak chajak tangui hingka hingke omo bisana thangya jat ongko town gana rogo hingke to borok ni borok bango belai abagui no joto kisu bo poriborton ongko tongthok chathok hai ta molok se tongo hingke ba kwbangma bolte koyekta tinta swkda tongna sido saimaliya tobo koyekta nukha duita nukha tam bai tamo nukma se pogoi thangka ang hingke busukbo tongo ang saimaliya hingke sini yang rok sana thangka ke mall rok kwskwrwui ko agortola rogo simi si hingke ba borok ni aro se asuk tongthok ongoi tongkha hingke mane onek tongthokjaka ta tabuk hingke chwng dolong ni aro thangui tongo dol ni aro thangui tongo ta borok ni aro chwng tini horo mai chanai hingke mai chabai paikha hingke chwng teisa bag wngphainai kumarga to eko M bazar aborok joto ni tongo hingke taikasa tam singmani tam mall singmani ang pogoi thangka so norok ani kumarga ni je ani vlog nai tongnai rok hingke sadi tamo tongka bo ang pogoi thangka tabuk hingke chwng dol ni aro ni mai chawi ekhonai bong nogo waisubui no hor ni mai chai haika chwng teisa kefilei tongo ta chwng je tongmani room o hingke takhai kisa hor ni omo hingke durga puja puri ni vlog sido norok boto nugui siwi tongkhana diba hinkhe ang to kisa busy ongoi thangka hingke vlog bo upload khaijagya ang vlog upload khaijagya onek lerkha tangoi hingke ang somoi maya hai ongoi tongkha hingke eko yang thangui tongo hingke o mutruk rok ni bo kosto hingke vlog upload khaina rok kono mood kwrui ta edit khaina rok bo nangya diba hingke o saka se voice over khaina nangka hingke tebo kosto hingke je amtui video edit khaina rok to saimano hai diba waisa ni vlog haipuro kok sawi khaikha hingke abo yak bise chawi do hingke ang hingke jaga kok sajago jaga kok sajak buini bwsakang rogo hingke bo kok sai vlog khaina lasibla hingke mo bagui voice over ma khaio hingke o bagui no tebo kosto tabuk khe chwng room o sok paiyakanai thunani bagui rok laikha ang rigi naisi ma bor siwo naidi mane ang oko bed cover tlangjak do hingke abo hingke chumnai bwla hora kwjang phano mano hingke fan rijak hingke to kwjangnai bwla hingka bagui ang amo hingke chumnai hinui bo bor liya ta hingke tabuk khe chwng eko thunani bagui kok salai tongkha ta mobile rok nailaiui amo se tamo khoj khobor himale phungaikha hingke no
net si off purapuri komarga dormonogor bebangno net off wngwi thangka net off mane khe norok to baksa borok to seman kana eko hindu bai muslim ah jaga o kisa dormonogoro kodom tola dahen tamjani ah jaga o kisa bejal wngmani bagwi aboni tui ni net off khaijaka tanga chwngkhai haino se off khaikana hinui tongo ta ulosi tongte tongte saimannai thansigo pura net kwrwi chwng 6 din da bwswgo ma tongkha ah jaga o net kwrwi nogo phaiui se afuru bo buphru phaika net saimaliya tobo eka tabo hinkhe to chwng kumargat ni dormonogor haipaikha do dormonogoro chwng mia o phaio tini hinkhe sorry mia chwng oro phaimani 2 din wngkha dormonogoro kumargat ni dormonogor phaimani mo hinkhe chwng dormonogoro to aswk tamsanai mwtai rok kaya mwtai kaya bolte borok ni aro kisa tamo muslim bangphu abagui ni kisa bangali kisa kom amtui hinui sao ta sido saimaya abo hinkhe abagui ni borok ni aro durga puja rok aswk mane kotor khe manijak ya o kok sao ta hinkhe kali puja simi se borok ni yango belai kheno mane kotor khe khaipu amtui hinui sao hinkhe mo kaisa nukha hinkhe chwng hotel o mai chanani bagui thangmasi do okhorui room ni thangmani se hinkhe ree bo sitra mitra kanui naigari first puja ni dino do mo hinkhe buikhe ree kaham kaham kanui ni phailai o mwtai khulumna rok phailai tei hinkhe chwng bo habui naigana hinui habnai mani kisa ang hinkhe ree sitra mitra kan haijaknai ah jaga o kok no kok habnani hinui sika hinkhe to angbo kisa ree kaham roklai kan thanga o lachimai chwngsa amtui khaiui buini para o berai tongo naidi mwkhang khai kwthang no kisa hinkhe salo bwla borok kwrui ta tabo hinkhe chwng hotel o mai chanani bagui thanai hinkhe norok soyajak ani blog no logi rwui nai tongdi ang late wngwi thangka upload khainani aboni bagui norok no belai kheno nakarsano yang hingka naidi tamni bagui doi thang male ice cream chana bagui thango do ice cream chana bagui thangmase ice cream se kwrui abo o ice cream faljaknai o manui swlamna bagui tu mase abosi siyagarei rwktui thango naigari hinkhe mo hinkhe hor ni view tangoi hinkhe ang video khaya do mo ani mobile bottle angjak bwla hinkhe bosi video khaito hinkhe ang nukha hinkhe tabu blog o add khai rwsinai mo hinkhe horni omo no omo salo phaimani norok bo to nugui mankha na hinkhe tabo horni norok no kisa phunuk gana hinui phunuknai bwtang hinkhe borok hinkhe beraijak bwla hinkhe bo ani phone tlang tamjak hinkhe bo ani phone bai kisa video khaitoka hinkhe abono ang bo mane tapsalai blog o release naita hinkhe yang hinkhe cherai rok mwsai tongo aborok hinkhe to chwng to nukya chwng horo to beraijakya hinkhe tabo hinkhe chwng hotel o mai chanani bagui thangjago kha tewaisa dormonogor o hinkhe horo hinkhe borok ni aro bo borok bangna khakhai o saimaya motamoti bangna horo oko ayango mela wngma jaga hinkhe ayango je o puja kaimani jaga o to borok phai no tongo eko yang ni borok jotono phai tongo ta lama bo hinkhe norok nai tongdi. 하죠. 와드 파가 할건 파갔다 양거 아니야, 나만 지금 나가. 나만 지금 tini khe so chwng nogo phaika purapuri ah jaga o 6 din 6-7 din hai tongmani pore net maya purapuri ekdom mobile kisa phono use ma khaya bolte net rok kisa phono mannugya ta je offline game tongjaknai motorong se thwngwi ma tongo tabo hinkhe chwng ani para o phaijak ani para phaini chini shanti bazar o kisa mwtai nainani hinui phaijak chwng manik bandar o thangnani bagui okhormasi do nogni hinkhe dol bo aswk kwrui bwla hinkhe ani dol mane sinipara ni hinkhe norok nukgano borok no hinkhe chwng simi se thangnani bagui okhormasa hinkhe phaipukha gari rok maya dang no amtui rok uansuk yakanai chwng thangliya o jaga o hinkhe manik bandar o hinkhe onek no borok bango onek no borok bango
oro santi bazar hingke borok kwrwi je ayang o thangya rok se kisa tongo ta oro hingke ko agi ni haike wngya sini santi bazar rogo onek tongthokya agi o chwng kisa cherai fru afru rok le onek no tongthogo mwtai bo mane charta tin charta jaga o kai o bazar khungsa o no hingke taklai hingke tamjani wngkha saimanya aswkei mane tongthokliya kitsa phano hingke bosor o waisa se phaibla puja rok bo hinui ni sema o bo naijak ya puja naijayamang program rok khai tongmani bagui hingke tini hingke sob free bwla program kwrwi hingke chwng gorok nani bagui kisa okho gata hingke yang o mwsai tongo orgestra rok datong saimanya tabuk omo hingke local ni jeta mwsanai mwchungnai tongnai rok mane borok mwsakana ta ya mwsai tongo ta so kok rok bo mistake ongo blog khaijaya balangmani bagui ta hingke yang o kisa bwrwi sikli rok borok mwsai tongo tamo guide mwsana kisa guest khaila borok oro remix gan mwsa o do 2ta song add khaijak hingke chwng bo kisa nai tongkha ta hingke o blue colour chumjak bo tei kisa rungo o pink colour ni slai pink phano omo tamo pink saimanya aga aswk sia haifano omo pink no pink phano aswk ongkhu pink ya ta mane colour purapuri pink phaisungnai jat ya ta hingke naidi ang to pura simple khai okhoro ang pura simple khai kun phano phuljak ya kun phano khaijak ya amtwui khai okhoro hingke tabo direct o hingke tekisa mane aswk bo thigui no phuljak bolte kun phano phuljakya hinmaya mwkhango ang je cream use khaimani amo simi se phuljak hingke lipstick bo phuljaya kun phano phuljaya norok bo nogui tongkha diba hingke camera o hingke taibo se sijak ya teibo se sitrani jak sibongo yang morak hingke purapuri makeup khailai twijak kaham khaiui borok ni mukhang phunuk twiya lasijak twiropo borok hingke purapuri mokol o bo eyeshadow rok fujak wasing jilik milik khaiui manik bandar o beraina hinui okhoroi abo se borok ma thaliya naidi ano naisingmang hingke tabukhe chwng so program o thangnani bagui se makhor jabukha ambassador station o tok aswk khai bangkha babare purapuri norok nugui mankha na oro chikon chikon hingke mo hingke to chwng tabuk jirania station no ganani puja omo hingke kaimani ta hingke eklogi bo ang blog khaijagoliya purapuri line khaiui hingke tini ni kisa khana ni kisa omo haike se ang add khai rwui ma tongsio video short nawi kanai tini hingke sini show swngai mandai digi sini program hingke jirania o okhoroi yakanai ni phaika second round bai phainani bagui ambasa phaimase kisa 1 minute ni bagui swlabliya hingke aswk mane kisa hachal angse tei se gari kaimai angkha ba gari bai phailiya last train naisingui se ma phaisio hingke dara chini program ni gari chano station o naihaikha ta hingke mo hingke mandai bazar wngkha na ang saimaliya pogoi thangkha hingke haino phat khe video khaina arokmani bo ang aswk kher khaijaya tamo mandai bazar nongya no kha khaio borok bangkha oro bo sini borok mangno ta sana thangkha khe oro roko ba hingke so norok logi rwui nai tongdi kaham kheno hingke omo hingke to loki puja ni din ni tamo hingke chwng sabrum site thangui tongo program o daily program wngtwrui kosto hingke so norok ani blog paithak jora tei logi rwui nai tongmani bagui belai kheno hambai hingke next blog o norok bai tewaisa malai phinai amo haike no support khai tongdi buino khaima haike ano bo.